Naila Deloy Makawilit, and taga Barangay City nila po Borongan. Educational assistance po. Medyo kasi that among school, from private school akit, mga public school, kuan na medya na kay anit free tuition, pero haamon diri. Nag-struggle talaga kami dito pagtutuloy. Every exam, kailangan mabayad kami. Di kami kaka-exam din, waray namon down payment. At saka nag-seek kami educational assistance din since may daman. So far, okay naman, nga tanan aadit, mga members na perma largo, very accommodating. Sobrahin kada ko kay siringhit nga makurit among kamutangan students, tas damot amon ginagastuhan, especially kami nga di ako education tapon course, damot mga miscellaneous fees, kanan mga projects, dakon diha nga bulig. Takon na masisiring is thank you an mo pa nga pagkuan na amon approach, pag-welcome, an mga hatag nga kuan makakabulig na bisan lat pera nga mga amount, okay na.